Kampaña ba loron penúltimu husi kandidatu Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hala'o iha distritu Likisá, subdistritu Maubara. Iha kampaña ne'e militantes no simpatizantes husi distritu refere hein hodi simu kandidatu ne'e ho entuziazmu. Iha nia diskursu Lú-Olo hateten sai nu'udar Prezidente da Repúblika la'ós atu fahe povu, maibé atu hamahon povu no hakuak povu hotu. Prezidente da Repúblika ne'ebé povu hili, haksoit sa'e ba iha palku leten, hodi hateten: loro monu, loro sa'e, povu ida-ne'e hamriik hasoru malu fila fali. Tuir Konstituisaun la haruka para atu fera povu ida-ne'e. Pelo contrário, fó kbiit ida-ne'e ba nia, povu fó kbiit ba nia, para atu fó mahon, atu bele hakuak povu ida-ne'e tomak. Ha'u Lú-Olo sai kandidatu ba Prezidente da Repúblika. Ha'u só promete de'it ba kamarada sira, katak ha'u promete para atu asegura pás no estabilidade iha ita-nia rai. Hodi hakat ba dezenvolvimentu. Kandidatu ne'e mós hatutan karik nia eleitu ba Prezidente da Repúblika, nia sei tama ba povu nia leet hodi rona povu sira-nia lian. Ha'u sei tama mós hamutuk organizasoens feto hotu-hotu iha Timor-Leste nia laran. Atu rona mós feto sira-nia lian. Hodi hasa'e mós igualdade jéneru entre feto ho mane. Katuas ho ferik sira, veteranu sira, ha'u sei ko'alia ho sira, para sira hatene saida mak ha'u bele hanoin fó ba sira. I ha'u mós bele simu fali husi sira saida mak sira hanoin, para atu bele fó mai ha'u hanesan Prezidente da Repúblika. Partisipa iha kampaña ne'e apoiantes husi eis-kandidata Prezidente da Repúblika Angelita Pires, Partidu ASDT, UNDERTIM, PDRT, KOTA, Partidu Trabalhista, ekipa susesu husi eis-kandidatu Prezidente da Repúblika José Ramos Horta iha distritu Likisá, no Partidu Demokrátiku. Tuir ajenda, kampaña tuirmai sei hala'o iha distritu Dili, subdistritu Cristo Rei. Eduarda Peregrina, Júlio Lopes, hato'o reportajen.